Профцӕдисты ахадындзинадыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисы сӕрдар Тезиаты Таймуразы. Таймураз, де зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай нӕ студимӕ. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ма зӕгъ, фӕнысанӕй кӕнӕм, профцӕдисты сӕйраг хӕс цы у? Нӕ сӕйраг куыст у хуымӕтӕджы адӕм, кусӕг адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ куысты бынӕтты нывнолӕн куыд кусой, цӕмӕй сӕ куыстӕн исой хорз мызд. Цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнут? Фылдӕр, фылдӕр иуыл архайӕм. Ну, фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзурӕм нӕ куысты лӕвӕрд чи кусы администрацитимӕ, семӕ ныхас кӕнӕм, куыд хуыздӕр бакӕнӕм, куыд хуыздӕр нӕ кусджыты сӕ уавӕртӕ куыд хуыздӕр скӕнӕм, иуыл ныхас фӕкӕнӕм ӕмӕ бафыссӕм гӕххӕттӕ, соглашениетӕ, договортӕ ӕмӕ уыцы гӕххӕттмӕ гӕсгӕ нӕ куыст аразӕм. Наукон-практикон конференци ӕрвылаз фӕцӕуы, абон ацыд. Абон фыццаг хатт ахӕм ӕмбырдӕн уыди ахӕм конференци нӕ профцӕдисты уӕнгтыл фыццаг хатт. Мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамонджытӕн, фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн Мӕхӕмӕтты Ахуырбегӕн, Хабалты Фатимӕйӕн, Туаты Бертӕйӕн, кӕцытӕ ацы конференци сарӕзтой, мӕнӕ фӕхуыдтой нӕ уӕнгтӕ, нӕ профцӕдистӕ, цӕмӕй мах дӕр аныхас кӕнӕм, нӕ хъуыдытӕ цӕмӕй зӕгъӕм, куыд хуыздӕр кусӕм, куыд хуыздӕр нӕ куыст ӕвдисӕм адӕмӕн, цӕмӕй адӕм ӕмбарой профцӕдисты куыст цӕуыл уый. Ӕмӕ цӕуыл ныхас кодтат, цавӕр ахсджиаг фарстатыл? Ахсджиаг фарстатӕ уыдысты фылдӕр мах сидтыстӕм хъӕуыл, цӕмӕй нын нӕ куыст арӕхдӕр ӕвдисой, цӕмӕй адӕм зоной, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ республикӕйы журналисттӕ, телеуынады кусджытӕ, газеты кусджытӕ нӕ куыстын фылдӕр хъуамӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕной, адӕм ӕвдисой. Махӕн профцӕдистӕ цыдӕртӕ ахӕм фӕрӕзтӕ нӕхӕдӕг дӕр фӕцӕуӕм ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц социалон сетьты нӕ фӕсивӕд нӕ ӕрыгон фӕлтӕртӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ма кӕсынц социалон сеттӕм. Ма Инстаграмы, Фейсбукты, ӕндӕр социалон сетты нӕ куыст иуыл ӕвдисӕм иуыл. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ма хуыздӕр уаид, цӕмӕй арӕхдӕр ӕвдисой нӕ куыст телеуынады, газетты мыхуыр цӕуой нӕ куысты. Ӕнӕмӕнг уым дӕр ма социалон хызӕгты дӕр ма социалон хызӕгты та уӕ куыст цы хуызы ӕвдисут, ома уыцы куысты тыххӕй ма бӕстондӕр радзур. Ӕз махӕн у нӕ отрасль бюджетты кӕй фӕхонынц, ахӕм ахуырад ӕмӕ наукӕйы отрасль. Ӕмӕ фӕдзурӕм нӕ хицауадимӕ, депутаттимӕ, цӕмӕй сӕ мызд бюджетты куыст ахуыргӕнджытӕн, наукон куыстытӕн фӕфылдӕр кӕной, уый тыххӕй. Цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъӕуы, цӕмӕй парламент бюджет куы иса, куы кӕна, уӕд уыцы бюджеттӕ, уыцы хъуыдытӕ куыд бахӕсса, афтӕ. Мӕн ма зӕгъын фӕнды стыр бузныг нӕ парламентӕн. Хӕрзӕрӕджы ахӕм уынаффӕмӕ бацыдысты Уӕрӕсейы Госдумӕмӕ, цӕмӕй бюджеты чи кусы, уыдонӕн сӕ къаддӕр мызд уа не менее уырыссагау зӕгъгӕ, не менее двух род. Ахӕм фарстадимӕ, ахӕм уынаффӕимӕ бацыдысты Уӕрӕсейы Госдумӕмӕ. Уӕрӕсейы Госдума ӕртӕккӕ хъуыды кӕны, загъта, социально-экономический обоснование дам скӕнут ахӕм, ахӕм уынаффӕйӕн. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ууыл кусынц, фӕлӕ иттӕг хорз уаид, уыцы уынаффӕ, уыцы хъуыды куы рцӕуид хъӕппӕрисӕй фидаргонд уый. Бузныг, Таймураз. Университеты конференцийы ныхас кодтат, цӕмӕй дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ ӕмгуыст кӕной профцӕдистӕ ӕмӕ уыцы куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй Абон куыд фӕзӕгъынц, мах дӕр радзырдтам профцӕдисы кусджытӕ, разамонджытӕ, нӕ сӕрдар Хасаты Таймураз дзӕбӕх доклад скодта ӕмӕ бамбарын кодта, цӕуыл кусӕм, уый. Радзырдтой дӕр уӕ ӕмкусджытӕ, журналистикӕйы уацхӕсджытӕ, уыдон дӕр сӕ хъуыдытӕ загътой, иумӕ нӕ куыд кусын хъӕуы, уый. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма ӕмбарӕм ӕй, абон цыфӕнды хъуыддаг дӕр куы скӕна, цыфӕнды бирӕ проект дӕр куы ацӕуа, ӕмӕ йӕ куы нӕ равдисой, адӕм ӕй куы нӕ зоной, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕгъӕн ис, уыцы мероприятие нӕ уыди конд. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мах цӕуыл кусӕм, нӕ мероприятие фылдӕр адӕмыл цӕмӕй зоной фылдӕр, цӕмӕй социалон хызӕгтӕй дӕр пайда кӕной. Уымӕй пайда кӕной. Ӕмӕ ма ногӕй исты уӕхицӕн рахастат, ма нӕ басусӕг кӕ уыцы наукон? Практикон конференцийӕ кӕд ногӕй исты ног мӕнӕ ӕмгуыстады фарстатыл куы дзурӕм, уӕд дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ, ома. О, бирӕ, бирӕ хъуыдытӕ загътой, уыцы конференцийы чи архайдта, уыдон. Мӕнмӕ фӕнды цы зӕгъын. Ацы аз майы мӕй ацыди ӕппӕт Уӕрӕсейы профцӕдисты дӕсӕм съезд. Кӕцы нӕ республикӕйы уыди стыр делегаци, 10 делегаты уыди, уыцы съезды архайдтам. Уый Мӕскуыйы? Мӕскуыйы. Ӕмӕ уыцы съезды радзырдта нӕ паддзахады президент Владимир Владимирович Путин. Куы зӕгъон, лӕмбынӕгӕй уыд афтӕ, афтӕ загъта. Бирӕ куыстдзинӕдты, бирӕ администрациты, дам, сӕхи иуварс кӕнынц адӕмӕй, сӕхи иуварс кӕнынц профцӕдистӕй, нӕ сын уадзынц кусын профцӕдистӕн. Ӕмӕ, дам, уый, дам, ӕнӕмӕнг ӕнаккаг ми у. Паддзахад, дам, хъуамӕ ӕххуыс кӕна профцӕдистӕн кусӕг адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнын. Уый нӕ президент афтӕ загъта, ӕмӕ йӕ мах афтӕ се ппӕтӕн дӕр бӕрӕг кӕнӕм, цавӕр уынаффӕ хӕссы нӕ президенты хъуыды уый. Ӕнӕмӕнг уый раст хъуыды у. Таймураз, ацы аз Ирыстон, Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты федерацийыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕххӕст ӕнхъӕлдӕн 102 азы. О. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтат? Нырма уызӕн ын ацыди, иннӕ аз та нын уыдзӕн 103 азы. Уыцы бӕрӕгбон мах бӕрӕг фӕкӕнӕм июлы мӕйы. Ацы аз ӕрцыди ӕмбырд нӕ профцӕдисы галуаны. Ӕрбахуыдтам хицауадӕй дӕр парламенты уазджытӕ уыди, бӕрӕг кодтам. Чидӕр райста хӕрзиуджытӕ, кады гӕххӕттӕ. Ӕмӕ Нывныл ацыди, афтӕ зӕгъӕм. Таймураз, нӕ каналмӕ кӕсджытӕн ма фӕнысан кӕ, радзур ма, цал профцӕдисы нӕм ныртӕккӕ кусы, иу цалдӕр ма дзы ранымай. Уӕрӕсейы сты 42 профцӕдисы. Нӕ республикӕйы та стӕм 15 отраслевой профцӕдисы. Уый ахуырады къабаз. Ахуырады къабӕзтӕ, культурӕ. Зӕххы куыст чи кӕны, уыдон. Зӕххы куыст чи да. Уыдон 15 профсоюзы стӕм. Ӕмӕ иугонд стӕм федерацийы, ӕмӕ иумӕ кусӕм. Алы отрасль дӕр ис хи хъуыддӕгтӕ, кӕд уыл алчидӕр архайы. Йӕ бюджетты сферӕйы мах кӕм кусӕм, уым, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй кусӕг ахуыр, ахуыр, ахуыргӕнджытӕ, наукон кусджытӕ сӕ фӕллойӕн исой нывныл мызд ахӕм иуыл кусӕм. Ӕнтысы уын исты? Зынтӕй, фӕлӕ ӕнтысы, цыдӕртӕ фентысы. Фӕлӕ хъыгагӕн зӕгъын хъӕуы, нӕ фӕстаг аз нӕ ахуыргӕнджыты мызд фылдӕр нӕ кӕны. Инфляци тетты фылдӕр цӕуынц, уӕлӕмӕ цӕуынц, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджыты Уый канд нӕ республикӕйы тенденци нӕу. Уый да, о, уый хъыгагӕн ӕппӕт Уӕрӕсейы проблемӕ ӕвӕццӕгӕн у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фехъуыстай, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фӕндон бахаста, цӕмӕй ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй мызд фӕфылдӕр кӕной ахуыргӕнджытӕн. Ды куыд кӕсыс уыцы Уый мӕхӕдӕг уыдтӕн уыцы ӕмбырды, куы бӕрӕг кодтам День учителя, уӕд Битары фырт уыцы фӕндон рахаста ӕмӕ загъта, ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн цӕмӕй ссарой фӕрӕзтӕ. Цӕмӕй ссарой фӕрӕзтӕ уой. Ахуыргӕнджытӕ, ахуырады кусджытӕ тынг зӕрдиагӕй, тынг ӕхсызгонӕй уымӕ байхъуыстой ӕмӕ хъуамӕ кӕсыстӕм. Ды куыд хъуыды кӕныс, исты дзы рауайдзӕни? Хъуамӕ нымӕг рауайа. Битары фырт куы фӕзӕгъы, уӕд йӕ ныхасӕн у лӕгмӕ скӕны. Хорз, Таймураз, куы абарӕм абоны бон ӕмӕ мӕнӕ советон дуджы куыд уыди профцӕдисты куыст, исты цыбырӕй ма мын ӕй зӕгъ, исты ивддзинӕдтӕ дзы и, ома хицӕндзинӕдтӕ? Бирӕ ивддзинӕдтӕ, хъыгагӕн, бирӕ. Уӕд ӕнцондӕр уыди кусын. Уый тыххӕй ӕмӕ се ппӕт дӕр уыдис профцӕдисы паддзахад ӕххуыс кодта профцӕдистӕн. Ӕмӕ се ппӕт дӕр чи куыста, фӕллойгӕнджытӕ се ппӕт дӕр уыдысты профсоюзы уӕнгтӕй архайдтой. Уӕд ахӕм фарстатӕ нӕ уыди мӕнӕ гыццыл мызд фӕхуыздӕргӕнынӕн. Уӕд алчидӕр иста, цы бакуыста, ахӕм мызд. Сӕ куысты бынӕттӕ уыдысты ӕдасдзинады хъахъхъӕн куысты бынӕттӕ. Ӕртӕккӕ дӕр уыдоныл архайӕм. Фӕлӕ уӕд советон рӕстӕджы кусӕг адӕмы бартӕ фылдӕр хъахъхъӕн цыдысты. Кризис мӕнӕ 2008-ӕй райдыдта. Кӕд куыд сымахыл куыд сахадыдис кризис? Ну, бюджетты сферӕйыл афтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ сахадыди, фӕлӕ Чи кусы производственной сферӕты, уыдоныл да фӕзынди, фӕзындӕр сты. Кӕмдӕр куысты бынӕттӕ фӕкъаддӕр сты, кӕмдӕр чидӕр йӕ куыст фесӕфта, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уый тынг ӕвирхъау хъуыддаг у, уый тыххӕй мӕ дӕ куысты куы фесафай, уӕд дӕ бинонты цӕуыл хӕсдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн уый дӕр ахӕм нӕ вӕййы. Мӕ мах ууыл кусӕм, цӕмӕй мачи баззайа нӕ куыстӕй, цӕмӕй ахӕм ног куысты бынӕттӕ, цӕмӕй архайой, аразой, иуыл кусӕм мах дӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы разамынд цы социалон, экономикон рӕзты фӕндагыл ӕрлӕууыд, уый профцӕдисты хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз фӕндаг у, куыд, куыд ӕм кӕсы, раст фӕндаг у? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ разамонджытӕ архайынц, цӕмӕй социалон-экономический уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Хъыгагӕн, се ппӕт дӕр нӕ республикӕйы аразгӕ нӕу. Бирӕ хъуыддӕгтӕ цӕуынц Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕнӕ Уӕрӕсейы ӕххуысӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон ницы уыдзӕн скӕнын. Мӕн ма фӕнды уый зӕгъын, нӕ Уӕрӕсейы ахуырады профсоюз, профцӕдис ахӕм уынаффӕ рахаста ӕмӕ басидти Уӕрӕсейы хицауадмӕ, Уӕрӕсейы Госдумӕмӕ, цӕмӕй ацы дыууӕ азмӕ ахуыргӕнджыты ахуырады кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Ӕмӕ ууыл архайӕм, ууыл кӕсӕм, ӕвӕццӕгӕн ма хуыздӕр замантӕ хъуамӕ ӕрцӕуа ахуырадыл дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг ӕрцӕудзысты, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Таймураз, фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кусгӕ къуырийӕ фондз бонӕй цыппар боны фӕнд кӕнынц саразын. Сымах та куыд хъуыды кӕнут? Уый Цавӕр цӕстӕнгас дарут уыцы фарстмӕ? Йӕ заманты советон рӕстӕджы фыццаг ахӕм хъуыды бахаста Сталин, нӕ паддзахады уӕды сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ уӕд йӕ хъуыды уыди афтӕ: адӕймаг, дам, хъуамӕ фылдӕр мызд иса, фӕлӕ йын рӕстӕг уа, цӕмӕй йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ бинонтӕм фылдӕр рӕстӕг цӕмӕй ӕрвита, цӕмӕй йӕхиуыл архайа, цӕмӕй куса мӕ ахуыр дӕр цӕуыл кӕна, мӕ улӕфы дӕр. Мӕ раст хъуыды кодта. Ой, раст хъуыды у. Кӕд абон нӕ хицауад ахӕм хъуыды ис, уӕд дыууӕ къухӕй разы семӕ. Ацы аз дӕр фыццӕгӕм май раздзыстут акцимӕ ӕнхъӕлдӕнмӕ. Фыццӕгӕм май у стыр бӕрӕгбон. Кусӕг адӕм кусӕг адӕмы бӕрӕгбон. Советон рӕстӕджы хуынди День солидарности трудящихся. Ӕртыккаг гыццыл ӕндӕр номыл, фӕлӕ уӕддӕр мах рацӕуӕм демонстрацион бӕрӕгбон у. Чидӕр акци дӕр хон, акци дӕр ис схонӕн. Фӕлӕ рацӕуынмӕ нӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъӕм ӕргомӕй, плакаттимӕ, фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн мызды хабӕрттӕ, ӕдасдзинады хабӕрттӕ, куысты бынаты ӕдасдзинады хабӕрттӕ, ахӕм лозунгтимӕ рацӕуӕм. Мӕнӕ советон дуджы кой кӕд скодтам, уӕд мӕнӕ куысты мадзӕлттӕ, уӕ куысты мадзӕлттӕ афтӕ нӕ кӕсы, цӕмӕй сӕ иу гыццыл фӕиват или сыл бакусат, зӕгъӕм, профцӕдисты, цӕмӕй профцӕдисты уӕнгтӕ фӕсивӕд цӕмӕй фылдӕр уа, уыцы Иууылдӕр кусӕм ӕмӕ Куыд кусут иууыл там? Ерна университетты, Цӕгат Ирыстон паддзахадон университеты, Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон университеты. Уым нӕм ис нӕуӕнгтӕ, ис ӕрыгон студенттӕ архайынц профцӕдисы зылды. Мы уыдонимӕ кусӕм нӕ куысты хъуыддӕгтӕ сын ӕмбарын кӕнӕм, цӕмӕ сты профсоюзтӕ, ахуыр сӕ кӕнӕм иуыл. Ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыдон цӕуынц профсоюзы куысты адӕмӕн ӕвдисӕн. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, цыбырӕй ма мын фӕнысан кӕ Таймураз иу фарстайӕн дзуапп ратт, ӕппӕты зындӕр ӕмӕ фӕкӕсинагдӕр къабаз дӕм цавӕр кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕппӕт зындӕр се ппӕт дӕр зын сты, уый тыххӕй мӕ абоны социалон Фылдӕр ӕргом цӕмӕ хъӕуы уӕддӕр аздахын фӕлӕ фылдӕр ӕргом мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цӕмӕй адӕймаджы куыст, кусӕджы мызд фылдӕрӕй-фылдӕр куы цӕмӕй кӕна, афтӕмӕй. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, ӕгӕр гыццыл исынц нӕ кусджытӕ, сӕ мызд ӕгӕр гыццыл у. Ма сын гыццыл иумӕ фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕй паддзахад дӕр се ргом равдиса, ракӕса уыцы фарстатӕм. Зӕрдӕ дардзыстӕм хорз, хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ кӕй ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Бузныг, бузныг Таймураз, абон нӕм кӕй саккаг кодтай нӕ эфирмӕ, мӕ бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕппытӕ кӕй радтай. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Стӕй ма иу хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм азӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисы сӕрдар Тезиаты Таймураз. Ныхас кодтам республикӕйы профцӕдисты куыстыл.